el chantaje emocional. Cuando ellos sienten que van perdiendo el control, porque te tienen en control, ese es lo que goza un narcisista, tener control de ti, de lo que haces, de lo que dices, de todo. Cuando ellos sienten que ya no lo están teniendo, aplican la técnica de la aspiradora. Te van jalando hacia el conflicto. Yo ya sé que a esta le tiro un calcetín fuera del cesto y se empieza a molestar. Y entonces dejan el calcetín curiosamente, entonces tú ya te molestaste. Y ahí empezamos toda la dinámica que viene con los pleitos. El jalarte como aspiradora para que llegues y hagas conflicto va a poner a las personas en tu contra, porque tú vas a pelear y después él se va a poner en el papel de víctima. Pero si yo no hice nada, ¿por qué estás reaccionando así? De esta forma, ellos mantienen la ilusión de que ellos son los agradables, que tú estás loca, que estás mal.